Uyayazi ukuba unika umntu inhlanzi umondla usuku olunye, kodwa ukuba umfundisa ukuloba umondle ubomi bakhe bonke. Isifo sokuxhomekeka siye sadaleka kule minyaka mininzi yokukhongoza abanye ndawonye nokulindelweyo noxa iimfuno zibonakala zisanda minyaka le. Ayikho indlela yakwenza ukuba iAfrika iqonde ukuba inakho ngaphandle kokuba ama-Afrika enjenjalo. Eli lizwekazi liye alabi nampumelelo izihlandlo ezininzi apho amazwe atyebileyo athe kuba efuna ukwenza okuhle anikela kwabahlelelekileyo, kodwa emva kwexesha elide oko yaba lilize. Intliziyo yakuchukumiseka iqala inikele ukuze bube ngcono ubomi babantu abakwiimeko zokuphelelwa lithemba. Oku ngenene sisenzo esichubekileyo, kodwa ke siye senze ingxubakaxaka yaye ngamanye amaxesha sibonakaliswe ngokuba sidala ingxaki kunezibonelelo. Abantu abaninzi abanezinto kufuneka bafunde ukunikela beqiqile nangobulumko khona ukuze isipho sabo singajiki ibe sisiqalekiso. U-Isaya 58 usikhumbuza ngokuba besifanele ukuba sizalisekisa ukuzila kwenene, kukhululwe iziqamangelo zezitrophu, kususwe idyokwe kuze kwaphulwe idyokwe. Siliqhawula kanjani ikhonkco lokuxhomekeka? Indlela kaThixo ithi kusikelelekile ukunikela ngaphezu kokufumana, kodwa siza kunikela njani xa singenanto? Okokuqala kufuneka siwazi umthombo wethu. Uxhomekeke kubani? Emntwini okanye kuThixo? Abahlelelekileyo baqheliswe njengolukhozi kuthiwa yi-fish eagle, ukuba bajonge emntwini ukuze bafumane isibonelelo sabo. Babona abelungu, oorhulumente nee-NGOs ndawonye neziqu zabo ingumthombo wabo. Njengoko ndingumlungu eAfrika, ndisoloko ndihlangana nesi sifo sokuxhomekeka. Abantu babona isikhumba esimhlophe njengomthombo wemali, isichumiso esizinkozo, imbewu, imibhobho yokunkcenkceshela, iiteletele njalo njalo. Oorhulumente basebenzisa esi sifo sokuxhomekeka elizweni lonke ngokuhambisa ukutya, imbewu kunye nesichumiso esizinkozo ukuze bafumane iivoti. Oku amaxesha amaninzi kwenzeka xa kusondele uvoto. I-NGOs zidlala indawo ekunweniseni esi sifo sokuxhomekeka ngokuhambisa uncedo lokunika isiqabu nesichumiso zezolimo kumafama. Abahlelelekileyo baye bexhomekeka ngakumbi nangakumbi kuncedo lwee-NGOs njengoko sele bekuqhelile ukukhongozwa. Kukho iingxelo ezibonakalisa iimeko zamafama athe ayitya imbewu ebeyinikiwe endaweni yokuba ayityale, okunjalo ukungenzi ngendlela eyiyo. Ndiphinde ndaxelela ukuba ke amaxesha amaninzi amafama aye azithengisa izichumiso ezizinkozo abezikhongoziwe endaweni yokuba bazisebenzise emihlabeni yabo. Abanye abatyali ngokuba bayayazi ukuba ii-NGOs ziza kubuya zizokujonga ubungakanani bemveliso yabo xa zisenza imigaqo ekufuneka ilandelwe yokufumana uncedo lwazo. Ukuba banezityalo ezingcono, ambalwa amathuba okuba bafumane uncedo. Lonke olu ludidi lweemeko zokuxhomekeka xa sele lwendele. Inkcitho enkulu yemali nayo ayizisitshintsho oluza kuhlala luhleli abantu abaphuhli ngenxa yokuba kugalelwa kubo imali. Ukusukela oko umntu wadalwa usoloko ezama ukuba axhomekeke kwisiqu sakhe, enze izinto ngohlobo lwakhe, axhomekeke kobakhe ubulumko kunokuba alandele ubulumko bukaThixo. Oku kukhokelele ekubethekeni kwakhe ngendlela ezininzi. Ingcambi yokuxhomekeka kwisiqu sakho isuka kwisintu yaye ayinandawo yokumkanini bukaThixo. Isikelwe kukucingela isiqu sakhe, isithi
singenza zonke izinto sisebenzisa obethu ubuchule nendlela esibona ngayo. Umuntu akanabo ubuchule obobakhe, unguvimba unomda apho anokuphela khona, yaye unesiqalo nendawo aphelela kuyo. Ukuxhomekeka kwisiqu sakho, abantu abazenzileyo banempakamo nekraji. eKayakobi 4 umqolo ngwesithandathu, uThixo uyabachasa abanekraji, abababali abazithobileyo. Nokuba abangcolileyo, abangabacingeliyo abanye okanye abanempakamo baphumelelo kwexeshana, kwixesha elilandelayo bayabuna basuke batshabalale, kodwa abazithobileyo bayakulidla ilifa ihlabathi. Isiqhamo sokuxhomekeka kwisiqu sakho yimpakamo, isisombululo, ukwazi konke okukaThixo okwaneleyo. Thina njengabantwana bakaThixo sibizelwe ukwenza ngcono, hayi ukugcina into ikuloo meko, ukuphuhlisa, hayi ukuba iqhubeke ngolo hlobo elulo. Iindlela zikaThixo ayizezokugcina isimo ekusiso, ayiyonxalenye yesimo sakhe. Yena uyaqhubeka lichule, yaye ubukumkani bakhe buya phambili ngalo lonke ixesha. UThixo ufuna abantwana bakhe babe kukukhanya, baphumelele, yaye babizwe ngokuba basikelelekile elizweni esiphila kulo. UThixo ufuna sixhomekeke kuye, umnqweno wakhe ngokuba sicele kuye, yaye yena uza kusiphendula aze aphinde ahambe nathi njengotata omthandayo nothembekileyo anokwenza kunyana wakhe. Isiqhamo sikaThixo onako konke okwaneleyo kukuba nokungaphezulu kokwaneleyo, ukwanda, ingeniso ndawonye nokuqhubeka. UThixo onako konke uya kusikhokhelela empumelelweni. Uvimbo wako konke okukaThixo onako okwaneleyo awuphelelwa, awunamida, njengoko naye engenamida. AbaseKorinte 2 ivesi 9 umqolo ngwesi-8, unako ke uThixo ukukuphumisela kuni ubabalo lonke, ukuze nithi nihlala ninako nje ukwanela konke ngendawo zonke, niphuphumele emsebenzini wonke olungileyo. Uloyiso luza xa siguquka siyeke ukuxhomekeka emntwini, kubandakanye neziqu zethu, sibeke ecaleni impakamo yethu, sizithobe, yaye simazi ukuba nguye enyanisweni umthombo wezinto zonke esizidingayo. Ukwazi okwakhe konke okwaneleyo kutshabalalisa konke ukuxhomekeka esinako emntwini okanye koorhulumente okanye kumaqumrhu oncedo okanye kumaziko emali. Zonke ezi zezexeshana, yaye ziza kudlula, kodwa uThixo uyakuhlala ngonaphakade. Abo baxhomekeke kwisibonelelo somntu bayakudaniswa, kodwa abo boyame kwisibonelelo sikaThixo abasoze badaniswe. Abo bakholose ngokubonelelwa ngabantu baza kuphila phantsi kwedyokwe yabo. UThixo onako konke wenza ukuba sikhululeke nakweyiphi na idyokwe. Ayikho into axhomeke kuyo ufarming God's way ngaphandle kukaThixo. Isibonelelo sethu sifumaneka sonke kuye nakwilizwi lakhe. Nguye isiseko selitye lembombo elixabisekileyo sobomi bethu, yaye yonke into ifumana ukungqamana, imigangatho nolungelelwaniso kwakwesi siseko selitye lembombo elinqabileyo, uYesu oyinkosi yethu. Yintoni onayo esandleni sakho? Konke okwaneleyo kukaThixo akusikelelwanga mda wokuba kungenelela kuphela ngokusebenzisa amandla namagunya asemazulwini. Yena usinike konke sikudingayo ukuze siphumelele, yaye kufuneka sivule amehlo wethu sibone ukuba yintoni esinayo. Yena unesisombululo nakweyiphi na intlekele, yaye ngokwaneleyo kuthi usinika konke sikudingayo ukuze siphumelele. Konke okwaneleyo kukaThixo kukuwe. iDeuteronomy isahluko 8 umqolo 18, uze umkhumbule Yehova uThixo wakho ngokuba nguye okunika amandla okuzuza ubutyebi.
Eyona nto engumqobo omkhulu ekutshintsheni ulimo ngendlela kaThixo yingqondo yomntu. Ibeka imida kwinkqubela phambili nasekuthabatheni amathuba. Ndifumanisile ukuba ukubuza abantu abangamafama ngubani apha kulo ngumfama, mhlawumbi ibe 10 kwaba-100 abaza kuphakamisa izandla zabo. Abahlelelekileyo bazijongela phantsi yaye bazibona behlazekile ngokuba ngamafama. Bacinga ukuba bangakhe bahambe baye ezidolophini, oko kuthetha ukuba ke baya kube bonyukele phezulu elizweni. Eneneni kwenzeka ukuphikisana noko. Ukuzazi ukuba ungubani akunanto yakwenza nomsebenzi owenzayo. Imali oyingenisayo okanye umgangatho kuwe eluntwini, kodwa yinto esuka apha kuwe ngaphakathi emazantsi. Ukuzazi ukuba ungubani okulungileyo kusuka ekuziveni ukhuselekile kwisiqinisekiso sokuba ngunyana kutata onguThixo, ube nobudlelwane bokwenyani noYesu ndawonye nobomi obukhokelelwa nguMoya Oyingcwele. Esi sisiqalo sokwazi ukuba nako konke okwaneleyo sifunyanwa kuye. Xa sisazi ukuba kunjani ukumangalisa, ubulumko, ubutyebi ndawonye namandla kaThixo wethu, siphinde sazi ukuba yena ungakuthi kusilungelela ke impumelelo. Amafama kufuneka ingqondo zawo zitshintshwe, bakholele ukuba bangaba abantu abaza kuphumelela. Konke okwaneleyo kaThixo ngomhlaba. Umhlaba siwunike nguThixo ukuze siwunonelele, siwuphuhlise kwaye siwulondoloze. AbaseKorinto isahluko se-10 umqolo 26, kuba umhlaba lo ngowenkosi nenzeliseko yawo, ayingowethu ngowakhe. iLeviticus 25 umqolo 23, umhlaba wenu mawungathengiswa ngokupheleleyo, kuba kaloku awungowenu ngowam, nina ningabantu basemzini nje abanemvume yokusebenzisa. Singabahambi kulo mhlaba yaye silapha okwexeshana, ngoko ke neetayitile ezi zethu azange zibe kwisicwangciso sikaThixo sabantwana bakhe. Umhlaba yinto ebaluleke kakhulu ebantwini kangangokuba ude yaba ngowona nobangela wodushe, iimfazwe, ukusetyenziswa kakubi kwezopolitiko ndawonye namadabi osapho. Masisuke siwujonge umhlaba njengomhlaba kaThixo yaye samkele umbono wokuba singababoneleli endaweni yabanini mhlaba. Ngale indlela siwusebenza kungekuyinkosi yaye sisebenza silondoloza isitiya sakhe. Nguye umnini wawo oza kuthi ekugqibeleni abuye aze kujonga umsebenzi wethu nendlela yethu yokunonelela oku kwakhe. Umzekeliso omhle waseAfrika. Kwaye kukho indoda eyayityebe kakhulu ihlala ezilalini. Wayinenkomo, iibhokhwe, iinkukhu ndawonye nomhlaba omkhulu onezityalo. Noxa wayiqale ngezinto ezincinci, ebethembekile kakhulu, eyindoda ephumeleleyo, baze ke ngoku nabantwana bakhe bakwazi ukuya izikolo eziqhuba kakuhle, bade baya nakwiziko lemfundo enomsila, idyunivesithi. Abantu abaninzi bebephila ngobu butyebi bakhe yaye naye ebenesisa enceda abahlolokazi ndawonye neenkedama elalini yakhe. Uthe esakuba mdala wagula kakhulu, waze wabiza usapho lwakhe ukuba luze ecaleni komondlalo wakhe khona ukuze abasikelele. Wasikelela umntu ngamnye waze ke ngoku wabaxelela ngelifa labo, ababenomdla kakhulu ukuva ngalo. Emva kokuba igqibile ukusikelela umntu ngamnye, waqalisa ngokuthi, ilifa lenu lifihlwe emhlabeni, waze wathi phambi kokuba abe ugqibile wasweleka. Babesalindele bonke ngomdla omkhulu ukuva ukuba liphi kanye apha emhlabeni, kodwa azange kuze oko. Kwaze ke emva kokuba kuncwatyiwe, kugqithe nexesha lokuzila, abantwana badibana ukuze baxoxe ngecebo lokufumana ilifa labo elifihliweyo. Bagqibela ukuba ilifa labo lifihlwe kufutshane nezindlu, njengoba utata wabo wayesele mdala yaye engenakho nokuzama ukuya kude. Ngoko ke usuku lokuqala balichitha besomba kulaa ndawo bayichongileyo kufutshane nezindlu, kodwa bafumana nto. Ngosuku lwesibini bavuka ekuseni,
bagqiba ukuba akuncedi into ukomba naphina baze baqalisa ukomba ecaleni elinye lomhlaba olinywayo ubunzulu bongama-20 cm. Bonke basebenza nzima kakhulu kodwa bafumana nto. Ngosuku olulandelayo bagqiba kwelokuba ngenxa yokuba utata wabo wayesisilumko ebengenokulifihla ilifa labo kwindawo engekho nzulu hleze ngelishwa kubekho umntu uyakubhekela apho likhoyo. Ngoko ke bagqiba kwelokuba bombe umhlaba lo wonke bayokufika kuma-60 cm ubunzulu. Baqala ecaleni elinye baphela sele bethatha iintsuku ezimbini ukugqiba wonke umhlaba bengafumananga nto tu. Ngexesha lesidlo sangokuhlwa babedane ngeyona ndlela yaye behlile nasemoyeni. Emva kwexesha elide bethe cwaka baye bajonga kumama wabo waze wathi, "Utata wenu ebethetha ukuthi ilifa lenu lafihlwa emhlabeni, ngoko ke ukuze nifumane ubuncwane balo kuza kufuneka niwusebenze." Lo ngumzekeliso waseAfrika. Kufuneka siwuthakazelele umhlaba wethu yaye sisebenzise bulumko bokuveza oko inako njengelifa eliphilayo. Azikho iibhokisi zobuncwane ezifihlweyo okanye iindlela zokwenza ube sisityebi ngokukhawuleza ezisebenzayo. Ayikho into ethatha indawo yokusebenza nzima yaye kwezolimo oku kuthetha ukusebenza nzima ngenene. Kufuneka sibe nefuthe eligqithisileyo lokuba ilifa lethu lilele emhlabeni yaye xa siwusebenza siza kulifumana ilifa elifihliweyo uThixo analo lethu elisemhlabeni. Eli futhe ligqibeleleyo liza kusikhokhelela ekubeni sisebenze kungekukwinkosi, sisazi ngokupheleleyo ukuba umhlaba yinxalenye yako konke okukaThixo okwaneleyo. Konke okwaneleyo kaThixo kwimbewu. Ekuqalekeni uThixo wadala yonke into yangendawo yayo ngohlobo lwayo. uThixo nguThixo wokwanda, wokuqhamisa ngokuphindaphindiweyo. iGenesis yokuqala ivesi ngu-11 uya kwi-13 wathi uThixo, "Umhlaba mawuphume uhlaza, imifuno evelisa imbewu, imithi yeziqhamo eyenza iziqhamo ngohlobo lwayo, embewu ikuyo emhlabeni." Kwabanjalo. Xa uThixo edala uhlaza waludala ukuze lukwazi ukuvelisa ngohlobo lwalo. Umntu ngobulumko bakhe wenze imbewu ebizwa ngokuba yi-hybrid, apho ngenxa yokudityaniswa kweendidi ezimbini zezityalo ebezenziwe ngokudityaniswa nezinye ngumntu, le mbewu iyakwazi ukubangela ukuba imveliso ikhule kakuhle kakhulu. Oku kukhula kubangelwa kukudibana kwezona zinto zigqwese ngazo ezi zityalo zimbini ezithi zincedisane ekuphakamiseni izinga lokukhula elibizwa ngokuba ngamandla e-hybrid. Kodwa ke le nzuzo ivalelwa yinto enye enkulu. Le mbewu akukho yayo yaye ayilungi xa iphinde yatyalwa. uThixo wenza iintlobo zezityalo ezivelisa imbewu ngokohlobo lwazo kunye nemithi ethwala isiqhamo enembewu kwalapho kuyo uhlobo lwayo. Olu didi lwembewu lubizwa ngokuba yi-Open Pollinated Varieties, OPV, yaye ingaphinde ityalwe iminyaka emininzi elandelelanayo. Okuyinene ngembewu exutywe nenye i-hybrid, koku ivelisa kakuhle ngendlela yodwa, ngokuthi imveliso ifike kuma-25 kuya kwi-100 kwiipesenti xa ithelekiswa neye-OPVs. Kodwa ke oku kwenzeka kuphela kwezona meko zilungileyo zokukhulisa ezinqabe kakhulu kumhlaba wamafama amaninzi eAfrika. Iimeko zokukhulisa kufuneka izondlo ezikhoyo emhlabeni zibe kolona qondo liphakame kakhulu, i-pH yomhlaba ibe kumgangatho olungileyo, isimo sokufuma silawulwe kakuhle, ukulondolozwa kwefama kube semgangathweni ephakamileyo kakhulu. Akunjalo kwiindawo ezininzi zeli lizwekazi laseAfrika. Ngoko ke iinkampani zembewu zithengisa imbewu exutywe neye-hybrid ebingafanelekanga ukuba isetyenziswe ngamafama amaninzi. Indlela kaThixo yokuba amafama abe anokwazi ukuzigcinela esona sivuno singcono ukuze bakwazi ukutyala ngexesha elizayo. Ixesha elininzi ihektare ingafuna ingxowa enobunzima obungama-25 weekhilogram ukuba igcinelwe ixesha lokulima elizayo. Le mbewu ye-OPV ingakwazi ukuba iphinde ityalwe ngokwesicwangciso sikaThixo ongameleyo ndawonye nomthetho wendalo yakhe.
apho imbewu iyawukwazi ukuba ivelise ukufana nayo. Oku kuya kukhulula amafama ukuze akwazi ukutyala ngexesha abafuna ngalo, ngokulandela amaxesha okuna kwemvula ngelo xesha lolimo. Konke okwaneleyo kukaThixo ngengubo kaThixo. Ingubo kaThixo sisibonelelo esimangalisayo esivumela izinto ezininzi esizixhamlayo ezivezwe kwezinye indawo kule ncwadi. Ngelishwa ke esipho sisuka kuThixo, sisoloko singamkelwa, sisuke sitshiswe okanye singcwatywe emhlabeni xa kulinywa. Konke okwaneleyo kaThixo ngesichumiso. Isichumiso esizinkozo, umgquba, umhlaba wesiduli ndawonye necomposti. Ukuze sivune isivuno esihle, kufuneka ukuzimisela ekubeni umntu atyale isichumiso esikhoyo kuye. Kwenzeka ntoni xa ungekho sichumiso sokutyala mhlawumbi uyabuza? Ilizwi likaThixo lingena kuzo zonke iindawo zobukumkani bakhe. Ngoko ke malingene nalapha efama ukufumanisa kunye nokuba nefuthe eligqibeleleyo lokuba yena unokwaneleyo konke kubalulekile ukuze ukwazi ukulandela umgaqo wokutyala. Ixesha elininzi abantu bajonga koorhulumente, iinkokheli zengingqi, icawe ndawonye nee-NGOs ngesichumiso esizinkozo, kodwa uThixo sele ebanikile konke okwaneleyo yena. Izichumiso ezikhoyo kwesi isabelo sokutyala ngumgquba, ikhomposi kwixabiso eliphezulu, umhlaba wesiduli ndawonye nokukhutshwa yimisundulu. Ubuhlanti bemfuyo umgquba usoloko unyuka ude yokufika kwimitha 1, apho busoloko bupakishana iminyaka emininzi. Sisichumiso esisoloko sikhona esisebenzayo kakhulu, sinika iziphumo ezintle. Ukuba imfuyo iyayekwa ihambe naphina, kunzima ukuqokelela umgquba. Kodwa xa sizivalele endaweni enye ebusuku, ivumele ukuba umgquba udibane endaweni enye onokuqokelelwa kuyo. Ikhomposi lolunye uhlobo olusemgangathweni lukaThixo onokwaneleyo konke, yindibanisela yezinto ezifumanekayo kuwo onke amafama. Ikhomposi yeyona ibalaseleyo onokuyisebenzisa endaweni yesichumiso esizinkozo, ngaphandle kokuba isakha imigangatho yezondlo zendalo emhlabeni, kodwa inceda ukubuyisela ulungelelwano kwizidalwa zemvelo okuthi kwenzeke kule migangatho yakhe umhlaba. Ilizwi likaThixo liyinyani, wenza indlela yabantu abahlelelekileyo ndawonye nabo babengenawukwazi ukuthenga isichumiso esizinkozo yaye bengenayo nemfuyo, ukuze benze eyona nto inexabiso yokonyusa izinga lomhlaba ngokuba kusetyenziswe ikhomposti esemgangathweni endaweni yesichumiso esizinkozo. Xa begalele emhlabeni ikhomposti ekwixabiso eliphezulu, banganengeniso elinganayo okanye engcono emva kwexesha elide xa kuthelekiswa nokusebenzisa isichumiso esizinkozo. Umhlaba wesiduli yinxalenye emangalisayo yokwazi konke okwaneleyo kaThixo. UYesu wathi akukho namnye ingqabe eyintaka ewela emhlabeni engakhange uba wakwazi oko. Intliziyo uThixo ebonakalisayo ngabo babuthathaka kweli lizwe iyamangalisa, yaye eluntwini akakho buthathaka njengomhlolokazi, inkedama kunye nabantu abadala. Abaninzi kubo abanalo noluphina uhlobo lwesichumiso okanye ubutyebi, kodwa uThixo kubulumko novelwano lwakhe wenza indlela yokuba nabo bazi okwaneleyo konke kwakhe. Lo mhlaba wesiduli utyebe kakhulu kunalo mhlaba ukufutshane nawo, ngokuba unemisonto emininzi yokungunda okulingeniso. Umhlaba unezondlo ezikuqondo eliphezulu kunalo mhlaba umfutshane. Oku kuthetha ukuba ukutyeba komhlaba wesiduli kude kufikelele ku-25 kwikhulu ukuya phaa ku-25%, yaye unodongo oluninzi ndawonye nesichumiso semveli esiza kuvumela ukuba ugcine ukufuma kakhulu. Zonke izinto ziyinzuzo, zikhokhelele ekubeni imveliso yonyuke ngendlela eyodwa. Igalelo lokusebenzisa umhlaba wesiduli linokubonwa emhlabeni wokulima apho izityalo ezikhuliswa ethambekeni leziduli lizogqitha kakhulu ezikhuphisana nazo. Kulula ukuqhekeza nje intaba yesiduli uze uyigalele emhlabeni kwimingxunya yokutyala ingasisombululo kwabo bahleleleke kakhulu. Sinobungqina obuphuma kubahlolokazi abaye balamkele eli xabiso
lako konke okwaneleyo baze bavelisa izityalo ezimangalisayo ngenxa yokusebenzisa ngentembeko oko banako esandleni sabo. Konke okwaneleyo kukaThixo ngezixhobo. I-Exodus sahluko sesithathu, ivesi yesine ngumhlathi apho uThixo athuma uMoses ekwindawo enesihlahla esitshisayo. Ku-Exodus isahluko sesine umqolo ngowesibini, uThixo ubuza uMoses umbuzo, yintoni esesandleni sakho? uMoses waphendula, yintonga. uThixo kubulumko bakhe usoloko esebenzisa imigaqo ehambelana nelizwi lakhe. Yintoni esinayo ezandleni zethu esisixhobo yokuqhawula ubuhlwempu nale ntlekele yokunqaba kokutya kweli lizwekazi? Impendulo ithi, ligaba. Asoloko amafama efuna imali-mboleko, isibonelelo okanye ukukhongozwa ngoorhulumente okanye NGOs ngeeteletele nezinye izixhobo zomsebenzi onzima, ngoku sele benayo apha ezandleni zabo yonke into efunekayo ukuze baphumelele. Ukuthembeka ngesi sixhobo kungakhokhelisela ekwandisweni kwendalo yokulima ukuze izixhobo ezinkulu zikwazi ukuba zisebenze, kodwa leyo asiyo ndawo emasiqale kuyo. Kufuneka sifunde ukuthembeka ngetalente yokuqala, igaba umzekelo, kuze siza kukwazi ukoyisa. Zininzi imeko azinakubaleka zokukhongozwa ngeeteletele eziye zonakala zaze zabekwa phezu kwezitena kwiilali ezininzi. Obu bubungqina bokuba amafama awakwazi ukulondoloza nokugcina lo matshini unexabiso eliphezulu kangaka. uBrian Oldrive walima wade wayokuma kuma-650 ehektare ngegaba, wanempumelelo kakhulu. uMoses wayalela ukuba ayilahle phantsi le yeyona nto ibaluleke kakhulu ekuqhawuleni idyokwe. Kufuneka kube khona ukulahla phantsi zonke izinto ebesicinga ukuba zindlela ezilungileyo eziye zagqithiselwa kwisizukulwana ngesizukulwana. Ukuba sibambelela kwintonga okanye kwingqubo endala, siza kuhlala kwakoba buhlwempu bugqithisileyo ootata bethu babehamba kubo. Ukutshintsha ekucinezelweni kuyakufuna ukuqiniseka ngokulima ngendlela kaThixo konele ukusenza ukuba silahle phantsi ebesikwenza kuqala. Uyabona, ibufana nale uYesu wayesithi kubafundi bakhe, lahlelani iminatha yenu kwelinye icala. Intonga ijikwa ibe yinyoka ngamandla kaThixo, yaye xa uMoses wayalela ukuba aphinde ayithathe, iphinde yaba yintonga kwakhona. Kodwa ayiseyontonga nje, yintonga enamandla amakhulu kaThixo yokukhulula abathinjwa. Amagaba ethu amele into esinayo ezandleni zethu. Ukulahla phantsi amagaba wethu kukubonelisa inhliziyo ephelelisileyo ekuthembeni indlela zikaThixo. Amagaba ethu aye aguqulwe abe zizixhobo ezinamandla kaThixo, yaye iziphumo zoko zikhokhelisela kwiintsikelelo zakhe ezingapha kokuqonda, njengoko silima ngendlela kaThixo silandela imigangatho yakhe. Ke ngoku yintoni umahluko? Ayiselo gaba elisetyenziselwa ukulima ngoku, kodwa lisetyenziselwa kuphela ukufaka nje izichumiso nembewu elungileyo kuze idibane nomhlaba ngezinga eliphantsi lokuphazamisa umhlaba. Konke okwaneleyo kukaThixo ngemvula nokwanda. Kwisibonelelo sakhe semvula uThixo usikelela abantwana bakhe ababizwa ngegama lakhe, aze kwangayo azise imbewu ebomini aphinde andise isivuno. Esi ikwasisabelo sokwaneleyo konke kwakhe. Amafama amaninzi ayalila ngenxa yokunqongophala kwemvula nangexesha lembalela ndawonye nemvula ena ngamandla. Kodwa ikwangabona abangasamkeliyo isipho senkosi semvula, njengoko amanzi abalekayo ekwiqondo eliphezulu kakhulu elilinganiselwa kuma-90 ukuya kwi-100% ngenxa yokuphethula umhlaba nokutshabalalisa ingubo kaThixo. Ukuthembeka ngetalente yokuqala ngokuthi siqiniseke ukuba umhlaba ukwimeko yokuvumela ukufunxwa okunzulu kwamanzi nokuthoba iqondo lamanzi abalekayo emhlabeni. Ngoku sigcina ukufuma ngokunciphisa amanzi aya esibhakabhakeni. Oku kwenzeka lula ngokuba senze esikubona uThixo ekwenza endalweni,
Izinga eliphansi lokuphazanyiswa komhlaba ndawonye nokwambathisa umhlaba ngemvuthuluka nemfungumfungu eninzi kakhulu. Esona sicwangciso sigqwesayo sokugcina amanzi asilodami okanye umngxunya wamanzi kodwa ngumhlaba kanye. Amafama abona imibhobho yokunkcenkceshela isesona sisombululo. Kufuneka aqale ngathe uThixo wakubeka esandleni sawo, esazi ukuba ezi zixhobo ziya kuphuma kwiifama ezenza ingeniso, apho ukuthembeka kuya kukhokhelisela ekwandeni okuhlala kuhleli iminyaka ngeminyaka. Okusesiye sakubona amaxesha amaninzi njengoko amafama ebuyela kuThixo, yena abuyele kuwo ngamandla wakhe, awasikelele ngaphezulu kokugqithisileyo, ngaphezulu kolwazi lokuba ingeniso likuvumela oko. Ukwanda kwemveliso kuphuma kuye xa abantu behlonipha yena ngokubuyela ngokupheleleyo ezindleleni zakhe. Jonga kuThixo njengomboneleli wakho, usazi ukuba yena sele ekunikile konke okwaneleyo khona ukuze uphumelele endleleni yakho yonke. Elokugqibela, ifama lishishini elinempumelelo yaye linegalelo elimangalisayo lokuba likwazi ukusibonelela ngokutya nezindlu zokuhlala, nendawo entle yokusebenzela phandle, indawo ekhuselekileyo yaye amaxesha amaninzi eyempilo yokukhusela nabantwana, ndawonye nelifa leshishini elimangalisayo lokudluliselwa kwesinye isizukulwana. Konke kukaThixo okwaneleyo kumiliselwe nentsikelelo yoba nokwaneleyo konke kwisizukulwana esilandelayo. Konke okwaneleyo kukaThixo ngenene kukokwaneleyo konke kuwo wonke umsebenzi olungileyo. Oku kusekelwe kwimigaqo yobukumkani yokusebenzisa ngentembeko oko uThixo athe wakubeka esandleni sakho ngeli xesha uthembele ekungeneleni kwakhe ngamandla asuka ezulwini.